ya 30 mwa mwedja yahatru. Hahadisa, ngaridjo dunga le djimbo la twaifa kozi. Naridunge le djimbo la twaifa ha ubuwa ye mahafali yahatru kozi, kirasmi. Pesa, rangu mwezi 6 wa juillet, e daula ibenuha. Narikeni ya mahaba, mahaba ya uwendza ya masiwa. Vive les Comores, vive les Comores. Kozi, tengwa djitukufu, mwahudhuria pvanu Place de la République hunu Paris. Inu 2031, iwafikiyo tarehi 27 yaho mwezi wa Oktobre. Yapvo risa ritoha mezi 6 ngarendao, rangu ye mbwana inu, rayandisa, hata ridje ihondre leo. Kozi, hama namna namdjuwao, sina ye mwananyasi Mohamed Barouane, hama kawaida, ne kora ne siza ye barnamaji ya République. Wa imma hahondrana na udhuri, hanambia nimrenge badala, insha Allahu, Mnyezi Mngu yadjamnike unono ha haraka, yake waende nasi pvanu ha haraka, insha Allah. Haizo, Wakomori, haina wakati raparani, haina wakati mwadjipara, ngamhudhuriao Place de la République. Narashelezi zana ukaya, e mbwana inu si uzamanani, inu kaitsina mwanadamu yatrendeya, kaitsina parti politique yatrendeya, wa imma itrendelwa no Wakomori ho ujimlifu hawo. Iyo nde mana ikao, ramvua, radjua, rabaridi, haina wakati maparo ya République ngamdjao, hauka kamtsuwaza uka pvanu mparo, sha ngamwazao uka pvanu mdjipara. Sontsi pia, ngaridjuwao sha tsonga, rangu mezi 6, ngaridjao Place de la République, hunu Paris, ngaridjao Place Bellecour, iho Lyon. Ngarendao Place de la Juliette au Place d'Aix iho Marseille. Ngarendao Garibaldi iho Nice. Ngarendao Saint-Denis na Dakar. Kwezi, ngamdjuwao ye mashaka madziro yahondra ye Komori. Ngamdjuwao opvahanu ye ntsi yahatru, Colonel Azali Assoumani, ndaye ne marwa ngozi wahahe wahondresa ye ntsi yahatru. Haizo, e diaspora, Mnyezi Mngu nde yariswaliti, rirenge mbwana inu, riyandise hunu Farantsa, hata insha Allahu, idjo uwaha iho masiwani. Kwezi, ngaridjo handisa ye barnamaji yahatru, hahwandisa haswatan ze ndrongoo ikao ngazidjiriyao ye ntsi yahatru zahusu ye mahakama. Mahakama ikao ngamdjuwao ukaya kayatsi ya haki, kayatsi ya hukuma, wa imma ngayo ya dhwalimu. Ngamdjo para ye mwana mazuki wangu, Docteur Jimmy Adam, yadje yatowe discours ya mwando ya République ye mahafali yahatru ya justice. Karibu mwana Jimmy. Marhaba, mwana El Arif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanantsi wa Komori, amani dju yahanyu, na utukufu dju yahanyu, na hombea kaze bwana zahatru zinu, ngadjoenda na ushindzi ka Mngu yapvendze. Risalimu emhuu wahatru, nande Nabi swallallahu alayhi wa sallam, ne Mungu wahatru, hezi mbe yorandao pvanu, yaridjaliye, waridjaliye, rihundre ushindzi. Ha haraka, e bwana woyi Gozibi yalawe pvanu. Camarades de lutte, la diaspora comorienne partout dans le monde et toutes les composantes politiques qui s'opposent au régime de Gozibi sera inlassablement là pour lui rappeler au premier devoir d'un démocrate, c'est-à-dire laisser autant libres ses opposants comme ses concurrents dans leur choix. Prendre le risque de les affronter dans des élections libres et transparentes, nul besoin de les éliminer en instrumentalisant la justice. En effet, la justice des Comores n'est qu'une institution de répression. Elle condamne avant de juger. Nous nous souvenons des parodies de justice ayant condamné Barwan, Sast, Bahassan, Mahmoud, El Arif, et cetera. À la lecture de ces arrêts de condamnation, outre des grossières dénaturations des faits, ils illustrent les contorsions auxquelles se livrent certains juges pour donner suite aux pressions exercées sur eux. Ainsi, par ces jugements, violation flagrante des normes au procès équitable, et dans une salle d'audience fortement militarisée, les tribunaux de Moroni et Mutsamudu ont condamné des innocents à des peines allant jusqu'à la perpétuité pour des soi-disant complots contre l'État et des autorités de l'État. Pour ce fait, les juges ont eu recours à des textes de loi abrogés et à une jurisprudence étrangère à la cause. La condamnation des prévenus par le tribunal de sûreté de l'État a été décriée par tous les observateurs, aussi bien à l'intérieur qu'à l'extérieur des Comores. Par ces faits, nous constatons que les opposants au régime de Moroni inspirent une peur bleue à Gozibi, qui se sent obligé d'utiliser les moyens les plus inimaginables, qu'il hésiterait à s'employer, y compris les dictatures connues pour être les plus brutales et fermes du monde, pour maintenir en prison des hommes et des femmes après les avoir voués aux gémonies. Pas plus tard que cette semaine, un juge comorien n'a eu de scrupules à obéir aux injonctions de Kiki de la République, lui intimant l'ordre d'autoriser le vice-président Mohamed Ali Soilihi dit Mamadou, qui se trouve en résidence surveillée, à assister à une réunion au ministère dont l'ordre du jour était l'organisation des élections législatives et municipales de janvier prochain. Il n'en fallait pas plus pour que le ridicule ne tue pas. Bien sûr que Mamadou n'a pas répondu à cette mascarade. Tout ceci nous démontre que la justice de notre pays est entre les mains de ces malfrats. Ces condamnations répétitives sont les conclusions logiques des systèmes judiciaires opaques. Elles soulèvent le problème de l'autorité légale et de l'indépendance de la justice. Elles soulèvent le problème de l'autorité légale et l'indépendance de la justice dans une monarchie présidentielle comme notre pays le voit actuellement, les Comores. Ainsi, la Cour suprême, les tribunaux d'instance de Moroni et de Mutsamudu se voient transformés de facto à des institutions politiques pilotées par une idéologie totalitaire, arrogante, plutôt qu'un engagement profond en faveur des principes de droit. Cette institution politique, c'est-à-dire la justice, est donc en premier, enfin, la branche juridique d'une maladie autoritaire gouvernance. Un instrument de pouvoir de l'État qui vise à enchaîner le système politique, à bloquer les mouvements sociaux, à empêcher la résistance à la désobéissance civile et créer un climat politique d'autocensure par l'intimidation judiciaire et la terreur policière. Par soi-même, cette forme de despotisme juridique se fait, oh là là, se fait pour réformer la maladie d'un système corrompu dirigé par un régime crapuleux. Et pire encore, ces condamnations répétitives ne légitiment ou crédibilisent pas le régime, bien au contraire, elles démontrent un manque de consensus démocratique et une forte instabilité politique, malgré le slogan démagogique de la politique d'apaisement qui est d'actualité. Et pour finir, et pour finir, ce despotisme légal, qui est une forme de déconstruction par voie judiciaire de la compétition électorale, n'est pas en phase avec un système politique qui se veut inclusif. Précisément, parce que le despotisme légal est l'antithèse des lois stables et démocratiquement stables, notamment lorsque la justice agit comme chez nous aux Comores, selon les caprices de patriarches Ngouabi, et qu'elle sert uniquement à son bon plaisir de se voir président à vie. C'est ainsi que nous dénonçons l'acharnement et les parodies de procès politiques contre les opposants de Ngouabi. Nous réitérons que les ennuis judiciaires des opposants puisent leurs origines de nombreux bulletins de services secrets du régime totalitaire de Ngouabi. Nous invitons la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples à saisir la Cour africaine des droits de l'homme et des peuples afin de contraindre les autorités comoriennes à mettre en application les recommandations contenues dans sa communication concernant l'affaire de l'ex-président Ahmed Mohamed Abdallah Sambi. Nous appelons donc à la libération immédiate de tous les prisonniers politiques croupissant dans les geôles de Ngouabi et ne sont en fait que des otages, quel que soit le mode d'emprisonnement. Une vraie justice est celle qui inclut des composantes désintéressées, correctrices et réhabilitatrices. Et je conclus par une phrase de Martin Luther King qui dit que la justice retardée ou refoulée est une justice déniée ou refusée. Merci de votre attention. Azali ! Kiki ! Saidia ! Merci, docteur Djimi, pour le contenu et l'effort que vous avez déployé pour aller jusqu'au bout de cet intéressant discours. Je vais rappeler qu'une dictature a besoin de deux institutions soumises, la justice et les forces armées. Et malheureusement, c'est le cas dans notre pays. Les forces armées, la justice sont aux mains du dictateur et tyran Ngouabi, le faux colonel Azali Assoumani. Lalawe ! Kwezi shama shitukufu, baada rishiliya ye discours pvanu mwana ya zuki watru docteur Djimi. Ngamdjuwa ukaya ye mbwana inu ngayiwaniwao ne Komori idjihundrao piya. Rawadjihundrao Europa, rawadjihundrao Marekani, rawadjihundrao haswatan Afrika, haswatan Senegal. Ye makati yanu kwezi, ngamdjo karibisa mze wahatru mtukufu, Shafi Ubai Sharaf, yatsengelee hunu tribune, yadje yarende un grand hommage yaho wandru ikao ngwadjihundrao haina pvahanu Mkomori yaliyo, wa manifeste uhusu ezimbi iliyo ho masiwani. Ama tsundjuwe eka DJ wandzo yatiye mna muhtaswari weka ngarendeleyao, ngarendeleyao kwezi. Ewa, wandru wamba kairi ye mze yatiniwa nakdja, eya rende ze micro. Ngaringa Sibanu! Azali! Kiki! Wala tsi otaji! Azali! Ngaringa Sibanu! Ngasi tayari! Kudjoroha! Rahandza! Rahandza! Ewa, karibu mze wahatru Shafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Toujours zirengo. Toujours. Ya mwezi ambiance. Ewa ngasina usiku wa 31 wahe bwana yahatru. Riwanao no ukaidi. Riwanao no ufujari. Riwanao no binadamu utswa na roho. Ikao ngobaliao yentsi yahatru. Ika wadjibu waliho ndeza djiro harumwa mfumo unu. Ritose ha hali nyitukufu, heze roho, neze akili. Ye bwana ya wananyasi walo harumwa she isiwa sha La Réunion. Hauka mdjuwa ka Raisi Macron hakafanya tournée harumwa ye océan Indien. Hende harumwa she isiwa sha Komori sha Maore. Hende harumwa she isiwa sha La Réunion. Hende harumwa inu zambwao Îles Glorieuses, ishindaniwao baina he Komori ne Madagascar. Bahi, randzi wo msafara randzi ya ufanya Maore, mwishiye zo yahamba, hauka harambuwa uka ye Maore yo ya Komori. Na mwishiye zo yahamba, hamba uka kamna udjuwa uenshi pvatsina wananyanyi, hauka wao ndo wa kweli, wao ndo wananyanyi wa damu. Hadja harumwa she isiwa sha La Réunion. Mwono ka randzi hosi ha pvontsi. Baadhwi yahatru ya Wakomori walio harumwa she isiwa isho wasaidilwa ni baadhwi ya wananyasi ukao ukalio. Sha wafanya wo msafara ili wende wahondrane naye matso ha matso. Wamwambia hawali uka kuna udjuwa udopviya zo ka ngawe harumwa demokrasi, ngawe harumwa ntsi ya daula ya sharia, nawe ngosaidiyo marwahitswa. Kuna udjo kana daula ya sharia ho hanyu, udjo hatru upve wandru wadje wadorwahitswa no mbari wawo madhwamana wa daula. Wamonesa. Sha kayidjatosha. Hauka mwono ka she isiwa sha La Réunion shindja mndro randzi wakati iyo. Wo mdra wa Chaudron, wadjuwao La Réunion watso hudjuwa ke dhuru na mtso rangale djimbo. Ikao wendji waho wanadamu waenshio harumwa le bavu lilo, wo Wakomori, waonesa ze nyituku zahao. Hauka ze magari zakayo pia zindja mdro, ne magari yandja mdro, haonesa uka, eka urenda na izo hindru, bo Macron, apvo ngeka urenda nayi, uone, ezo ndo Wakomori. Aibu! Apvo nge, ye mbwana iyo lazima ritose. Wadjau, omfumo unu uwo, ngapvo conférence ya droits de l'homme, ikao ngandisao maudu, oharumwa mdji wa Dakar, sha rantsi omfumo rakanuwo, pvaka ye mahadisi ya uhudumu le bundjilio ilo. Owakomori walo Senegal, wende wamono raisi Msenegal, wamba kuna udjuwa, oharumwa entsi yaho, uke harumwa sharia, udo usaidia marwa hitswa ho hatru. Pvahe raisi Msenegal, hamba apvo ngena munswamihi, pvatsi waitsi mlalika, sha ngamrudi, nimbeshe barua nambe, utsidje Senegal, ba inu ntsi ya daula ya, wandzo kena ujinga. Le bundjilio ngalidjo bulwa maudu, ye Komori ngedjo wakiliwa ne mwananyasi Maître El Arif, na ne mwananyasi Takidine. Washilio. Kaidjatosha. Hauka Wakomori walio harumwa entsi ya Rusi, wakati wadjuwa uka ngapvo bundjilio, naye halalikwa, wamwandzishia Putin, wamwambia uka kuna udjuwa uke harumwa daula ya haki ohanyu, usaidie ujinga ohatru. Yo nde mana pvahe, Raisi Putin, yamba uka apvo nge holiho tsisa tsitowa ye invitation, ngamlaliko wadjau ye opposition, wadje watekeleze fikira zao. Iyo ndo pvahanu pvadjiri ye malaliko yahe mwananyasi Mohamed Ali Soilihi. Ngapvo wandru wapvira wabiluka, sha pvanu Waarabu pia ngwawona Azali. Ndrabo. Neze alama ngizo. Hauka entsi ya Arabie Saoudite, wamba uka karina udjuwa, rikontinue ndo unika mapesa, wedja wangamize ntsi yaho. Iyo nde mana mapesa ya ladhimu yatimizie El Maarouf yablokewa. Msiba! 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 Apvo nge, ye mbwana hatru inu, haina usiku ngerengwa nvu. Hakika. Hauka mwono wadjau ya Émirats Arabes Unis wakafanya conférence yambwao yahe économie verte. Bahi, baada wadjuweza Sénégal neza Russie, na woni hawa wahi wapvesha invitation, yo ndo pvahanu wadjau wapve invitation ya Docteur Karina, yende ya représenter opposition harumwa ye conférence yakaya oharumwa mdji wa Sharjah. Le 2 ne le 3 décembre idjao. Ari ngena tabiri ya hwandza radja fanya bundjilio Paris la umezi. Wakati kao, emabani yahe yawaono, Wakati wa Karuzi, hayina mndru akautowa programme ya wanese tsi yahahe. Kapvatsi mndru yapvo yamba ukana mnipve. Mndru nanambiye ntsi leo ini ngofanya conférence ya ukaya tsikaza mshele. Enge mshele wo hindri, wayafanya conférence ya Maurice, ridjopva. Sha rinikwa djimbo la 200 millions de dollars za tsuparo hudja. Aibu! Namshike mrongo wawe, kuba abenyi. Aibu! Sami, hamdungu hadjamba ba ngufanyo conférence yo mezi Doha. Hena bilo karidjo huba 800 millions. Karidja paro na robo ya ufumu. Leo aringe fanywa Paris. Dahu, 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 dahu. Ngaridjo forangu. Ngaridjo forangu ngefanyiwa. Ngaridjo forangu ngefanyiwa. Ayinga mwambiani. Wani walo mdjini ralifanya djana. Ho mdjini La Courneuve. Rirenge azma ya mwonesa mndru yakafanya conférence ya investissement. Na ngaridjo ifanya le 2 ne le 3 décembre. Ho mdjini Paris. Ngaridjo ulalika owataalamu wa économie wa Komori no wadjeni, wadje waritwaliye pvadzima, eheli, wandru wekabali ya ntsi welele, iyeshi. Haukaya, na mndru wandro, uka baada, le mdjini latru lalio, rakaza ngao ya Musa Azali, randisa, wamtola, wahombumo, ekazi mantsi, ngabidiyo, emitwala, itartibishiwa ndro, karitsi na taradud, wamlao haho, udja, na webo Azali, amsubuti nwabiyoka, karatsi, wobina, ngodjo heli, reka wandza, reka Basi, marahaba mze wahatru, Shafa. Hama nde namna mze wahatru yaronesa, yamba ya inu, oui, iyo hama hala pia hena pvahanu, wali ya Komori. Abo kwe, ye namna ravalia hamo tsibidi, ramrenga hashana shaidina, watoshiya ya djahunu, ye namna ravalia hamo tsibidi, ridjo humrenga hashana shaulila, décembre. Ngari mlindao, Paris. Arjo mkasa la glace, mama mjokane. Kwezi. Muhoro wela glace inu. Wa wakati wa magodja si kwezi. Kwezi tsago titukufu ikao nganyi tudji kabisa. Ndungu ya baridi. Ndungu sha ntsiso sha mvua sha shelewa leo. Ili mdje République. Mdje uonese o watwaniya wahanyu. Mdje ritsanganyihe pvamwedja. Riharaye o upeu, o uangamivu wa hezi ya dictature ya Gozidi. Ye barnamaji yatru ngaendelea kwezi. Ye dictature ngandao ifinansewa ha mapesa. Basi namdjuwe ukaya ye mapesa yao ngarengwao harimwa ye mashirika ya daula ngarengwao ha ikosi shavu, ngarengwao ha magendo. Iyo nde mana ikao ngamdjo para ye mwanama, ye mwanama shujaa, mwengoni mwa mashujaa wahe mwana inu, mwanama Omar Mirali, yatengele pvanu yadja yamoneseni o udhwalimu urumishihao harumwa ye mashirika ya daula. Karibu mwanama Omar. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Gozidi! Kiki! Ah oui, kudjo hosa, kudjo samisha nao. Wala SDF, wala sanga SDF. Kwezi ya Komori. Hama nde hali mzidjuwao, ndo rahana sisi wontsi. Ezi ya Gozidi, ketsi mbi hauka nguwo wandru bahi. Ketsi mbi hauka ngurongowe namna yandzao bahi. Sha ngiyo mbi wadjau, haukaya raye, rwana mabuhu wahe, warenge mashirika yahe ntsi yahatru, wayarende djambe zo hamia, warengao imali yahatru sontsi, wedjurumia wonu wanduzao. Walo riba. Mwana kwezi ya uka juzi, Comores Telecom, haurenga mfano wa mashirika mayili ikao yarende ha beramu, ha masikitifu, yahe mala mafu yadjiri harumwa entsi yahatru. Mwono ya ukaya, ema wafanya hazi wahe Comores Telecom, wontsi wadjimete en grève, waka harumwa grève haukaya wahundru ya ukaya mnadjao ikao nde wendesao le shirika linu, ngudjendjezizo mshahara, yerenga heni shandjia yerumia yinu wanduzahe. Aibu! Na hunu yesisa emishahara yahe maraya ikao ngwafanyao hazi yapvo, ngwarirepresentao si daula ya Komori, ikao si ndo wenyi entsi inu. Mnyezi Mungu nambweshe baya, yamredjeze roho, sha hata iho namhukumu rani. Aibu, aibu! Mwono wadjau ezidjiriyo ho la douane, ikao abeshele yange ndesiwao ni Kamal Soef, mwananya wa Amini Soef, inu ezi yashindaho, sha Mnyezi Mungu ngudjo wangamize kamwe wapvendze. Amina. Kamal Soef hasiwa pvanu yapvo, harenge heni shaka ho la douane hatro poshoni. Oharumwa ye complicité yahe mwananya Amini Soef, ikao owakati journaliste mdzima yendo zamba, wende wamshitaki ari pvala wahakazwa ndrabo, na yeye hamba, amdjo bala ze preuve zangu nidje, sha wende wamtaabisha, wamshangaza, we journaliste wakamili, pvwatsina uka hahukumulwa, pvwatsina uka hauzisiwa, sha wende wamtriya garde à vue, wamshangaza ili yatsidjo ndo mdjuma apvo. Sha pvanu izo wadiwaza, ndo uka ngasi pvanu, ngaridjo ndo zamba, no zeshelezi. Na heni pvahanu yabidi rindjiye rizambe ngaridjo ndjiya. Basi mwananyasi Kamali hakauzidi upvamwa kwezi wa Komori. Ngapvo mwananyasi Mkomori Mndzuwani, ikao hahulu madini pvondze, ayahuliya Dar es Salaam. Hahulu yena mwananya mdrwadjina Mbushi, wahulu zindru zidzima. Marango na zindru watsohula zo zidzima. Wazihuliya Dar es Salaam. E mwananyasi woyi ngurumo, ngena entreprise ikao ngurumo wa Komori 40 zaidi. Basi wende Dar es Salaam wo wayili ndene mwananya Mbushi uwo, wahule zindru izo. Wanikiwa ze certificat zionesao ya uka zindru izo ngazidjo uliwa, kazisina madhara. Bahi pvo waswili harumwa ila douane ya Komori, kwezi watukufu. Ye mndru yakapva huwe zindru ye Mbushi, bahi hatsorengeza ukaya areza he mwananyasi Mkomori zimenyeha. Eza he mwananya Mbushi yeye kaziyamenyeha, hambuliye ha ndziya, yende yatumbe oharumwa entsi yahatru yasasanye nkomi ye mwananyasi Mkomori Mndzuwani oharumwa edaula ya Komori. Na aibu! Donc, ze ndrongoo izo kwezi wa Komori rizamba, nasi ngarikazanao zamba. Haukaya, eka Mkomori hasasanyiwe enkomi yo Komori, owadjeni warenge ze nafasi zahe Mkomori Komori, e Mkomori ngudjo enda nda? E Mkomori ngudjo enda nda kwezi watukufu? Apvo nge ngariparao ngozi mbi, ikao katsi raisi, sha ngamsuko mpara, apvo yamba ngena nvuu. Mana riwono ka juzi, hapveze harambiyo, hadumize shibela Mwinyi dahu. E mana yamdumiza, apvo ekeneti yadjiri, ari kadjakana mali, na zombo, yenda yauni, e mana ye. Na apvo yende yabidi amnike. Nge leo mana yadaza, wakati ikao Kamal Soef, ngurongoa mana hatru, ngudhulumu wa Komori, e mana yadaze ndri? E pvanu ndapvo yalo mkaribu Amini Soef. Basi eka ngozi mbi kadjadumiza owandru wayi walo harumwa yezi inu. Eka wayi, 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 pvahe kadjasapvo ntsi yapvo yalo mwi, oka pvanu yende mwi ya chef, yadungwa ni wanazi wayi, watsanganya oharumwa yezi ya kikumbi inu. Ngarimwambiyao ya ukaya, opva yani baba hanu riliyo, ngudjo toka ntsi yapvo leo honda maudu. Sha kana umba nafasi mpaka hasipvo ntsi haratsi daula hatru, ukaya daula hatru shila tsiteya. Ngozi mbi na djuwe ndo ndo ya ilewe. Ya ukaya reka leo, reka maudu. Ngaridjo umparisa, nasi kana umba nafasi, ngudjo pasho moto, ye ngari wananyasi Salehi no wasaya, ikao ngwao yapvo, ngwao nisa wa. Naye naelewe, ndo ndo ndo, karidjipanga, ngaridjo siha wa masiwani, iso hule, karibu, ngaridjo siha wa masiwani, nasi eka risihi, ngudjo ziro dingoni, hauka ngari mdjuwa martaba yahe, heni saya, wandru wadjuha yetso tawa, riziwono 95, wakati yentsi yasamizwe nkomiyo, ya ukaya harambiyo, hapva kiloti haziro dingoni, wananyasi wandrwadjina wakaya wakaune yentsi. Wassalamu alaikum. Na mwamini ya ukaya ngaridjo humshinda, ngozi mbi karina humba nafasi. Marahaba mendji mwanama Omar. Hama nde namna yazonesa o udhalimu, urumishihao harimwa ye mashirika ya daula, utumbu mpaka. Iyo nde mana ikao, oui, ngapvo wandru ikao, ezinu tsi hala wito uroha, ils ont des comptes à rendre au peuple comorien. Naridunge na mukhtaswari. Maparisien ngasi pvanu. Epvanu tayari. Ngudjo décembre. Kubali. Sandilo nimwambie ukaya nadjihudumu. Maoshawe kawadja pvanu. Kudjona ya usemishana. Kawana kana hazi mitukufu. Ewa, marahaba. Kozi, mwengoni mwe misiba yahona intsi yahatru rangu ndo mredjeyi wa Kozibi harumwa yezi, wandru wendji ngwadhulumishihao harimwa ze prison za Komori. Reka wandru wa siasa, reka maraya basi. Haizo, ngadjo karibisa ye mwanamshe wahatru Kulu Galifani, ikao ye mwengoni mwa wanashe wahatru ikao waudja pvanu nadi, eka wahundru nafasi watekeleza ze fikira zahao. Ngudjodja yaonese mwengoni mwe masikitifu yahundrao ye ma prisonniers politiques, haswatan wawo ikao wahisa watoha mwaha wa kamili harimwa udhulumlwa, harimwa ze ladjoli zahe mwangamifu wa Kozibi. Karibu mwanamshe wahatru Kulthum, udje uonese wa utaabifu uhondrao ye ma prisonniers, ye ma otages politiques wahatru. Kwezi, tafadhali, tafadhali. Mamwinyi na mabweni, Mungu na mnusuru. Tsina furaha ndrupwavu mwana na uvani kiasi ita ina lelo na wasira vani. Leni situma mbartwa livive kabisa arende. Leo siku ndrupwavu. Mana tsina utungu ndrupwavu, hata siku ini susi fête. Be leo, nde siku rakarandisa zimanifs zini, zizandisa la ambassade de Comores, kamwendze vale ya Shifarantsa vani, siku ya handra salami, ma prisonniers wangina warengwa. Leo, ça fait une année, ça fait mal. Leo Komori ikotsu, ristambiha, Komori kamili. Mana wana watru wontsi pia wabaliwa, wo wababa, walona wana, na wantru washe, na famille. Leo Azali arenge wantru wawo, awabalia. Awamenyi zi famille zawo, kasona wana wawo, wasona utungu, na utungu mlipwavu, amba tsishindro mwambiani. Be ntsani wambiye, wantru walo pvanu walo, amakara wadala, ravani, kesi bardini, na itaini, na mwasi rwasu livani, swa soutenir, swa tolea dua, rana wawo. Amina. Parmi ya wantru wawo, tsina wananyangu lo Ndzuwani rava tangu ndrupwavu na utungu. Mwananya Sambi, président mlipwavu watru waka Ndzuwani. Sambi. Tsina mwananya wangu, shemedji wangu, Docteur Salami, mana shemedji. Tsa pvanu walo warikiye, bahadru pavula wao, na wakati watru hulo na wapvani. Karisumenya, berina twama mbahe risifanye jitihadi, riwasaidie. Wananyangu, leo shitume namba ntsi hale Azali atsolawa, ritsomtowa. Rengera ntsi pia Komori, rangadze, rike na wantru wao, rihadisi na wao, riviwe. Be risilemewe, mana ziro zirenge moro, intsi ya pvatambu, lekoli kasendra, wantru kawasilipvwa, kapvatsi nta trongo moja enda Komori. Ta moja. Ta moja kapvatsi ntrongo ikiriyo. Kapvatsi malipvo, kapvatsi lekoli, kapvatsi rien. Justice c'est zéro. Leo ntsona haya, ndrongo ambalo pvwa justice Komori. Be ntsirenga occasion, nimfereshe Maître Ahmed. Pvwaima arongoa amba kweli zivote ziibwa, wamba risimsoutenir. Rana waye, wala kana mna nene aibu. Aibu dipwa, na wasi risimsoutenir, wamba rishange, mana arongoa ikweli. We mtru baba wa shikomori, we mwana wa shikomori, mana kafanya gratuit, bari we kubali. Neka baliwa leo, fantastique tabaliwa, be ane fierté ya avocat wahe, na mtru wa shika ujua. Wananyangu, tsitsoka mundra, be tsaka na shwa, wala tsaka na mbudu. Il faut leo djo ndrongowe mana, ini siku ndrupvo virtambishao. Mwananyatru, shemedji wangu, Docteur Salami wabaliwa. Ça fait une année, wana wahe wastambiha, wantru washe wastambiha, na ma prisonniers wontsi pia wabaliwao, wantru washe wao wastambiha na famille. Vavo narishe, risilemewe, nisimwambe mba, tsimwambe mba rina hura, ulo vavo ne wa mlipvo, kashinu dokuwa. Be rahika vanu vwa moja, wontsi pia, riimi, riparticipe, zintrongo pia rizoshinda. Nisimraye na madame Jorene Marseille, have madjilisi, parce que ça fait partie ya zintrongo, de combat riona vanu. Vavo, narike pia vanu vwa moja, tous unis ensemble, tsoshinda rifanye hazi ke vanu vwa moja. Vavo marahaba mendji, nisimbushiriani, mdjoni mwema wa baraka na ndugu zangu. Azali nalawe. Nalawe. Merci beaucoup. Irende hadeshile. Zauwana no usamifu wa kibebe. Le djimbo mlidunga wa ilo ya umengoni mwe madjimbo yahe ASEC. Mengoni mwe mashama ya kapvondze ya kawania ye Komori indjie harumwa démocratie aux années 80. Apvo ngwe wananyasi walio harumwa ye région walitria, kayiri ribulie litimu. Haukaya, yo nge unesa ukaya diaspora, haina zadjiri ho masiwani. Oui, woka présent ili wawanie ye ntsi yahao. Zambe, zambe, zambe. Ngamdjuwa wakati wa lesoni wahe ASEC wakalesha maisho, waka wanazidjana wa ima, owendji wahao, leo, ngapvo walio na mori wadjuwao, ngapvo maskini waredjei pvo haki dju. Sha namdjuwe ukaya, mwengoni mwa wandru wakauheziza ye ASEC, ngapvo wandru walio ma leader politique leo, mwengoni mwao nde chanteur principal wahe ASEC ye makati yao, ikao ndo pia wendji wahanyu ngamdjuwao, Ahmed Wadad, ikao uwo nde yaheza le djimbo lilo, yekaya wa pvanu nde nasi, ili yashangiriye bwana inu, nde ino wananya ikao wawana na ma mercenaires, na ngwao tayari warudise riwane ne katili mujari wa diktatori Azali Assoumani. Apvo ngowe, ye madjimbo yao ngareshelezizao, opeu wa hezi ya komasiwani, haswatan ne bwana ikao Wakomori wakadjihundra pvondze, haswatan wanazioni. Iyo nge unesa ukaya ye diaspora haimiza hadja wa masiwani, wa udjibu présent, ili wadafiu ye ntsi yahao. Iyo namwone ukaya, iyo ndo zale 80, waka wanazidjana, djapvo leo pvatsu rine wanazidjana, riwaniyao yentsi yahatru. Apvo ngo nariamini ye mbwana inu, dje namna ye mazuki watru waamini ye mbwana yahao contre dictature ya malmarhum Mohamed Abdallah. Pvatsu leo riamini ye combat yahatru ya uwana ne dictature ya Gozibi, Colonel Azali Assoumani. Apvo ngo ritsilemewa, ritsishindihe, narike mashujaa, ririthi izo ye mazuki watru wadisa, masikitifu, kwadjaka fikiri, wadjo hinga ye wanashe wao leo, wake harumwa uwana na dictature. Kwezi, ngarendao ne barnamaji. Hama ne namna mdjuwao, kedjadjo kiri, Gozibi ya waswili no mfudjari wahahe unu, eka tsi ndawo ya leo na mawaziri mafudjari. Harimwa ye mawaziri mafudjari wao, ngapvo waziri rimdjuwao sontsi pia, uparwa Kiki. Nalawe. Haizo, waye habilwa ne mrendambi wahe yezi ya kifudjari ya Gozibi. Harimwa ye ma hommes politiques ngapvo mlionesa ye namna Kiki yako obéir ze ordres za Azali hamba ukaya, Kiki yahambia Azali ukaya, à vos ordres, mon colonel, pour le désordre. Yanu mana ikao, ngamkaribisho ye mwanama, Hadji Bwana Mbaye Swalihi, yadje yaonese ye désordre, yadje yaonese wo msadjadja, yadje yaonese o upeu wahe mwanadamu woyi, harimwa urenda nayi, harimwa ntsi ya Komori. Karibu, zuki wangu. Kabla ya rahana djanisa ya hutuba yangu yinu, tsidjo mtsahani ha mwando, ha besheleya, ngamina mdjomba hangu ikao ye uparwa Buhari Abdul Wahab, ho mdjini Dembeni. Mongoni mwe mashujaa wawania wo uhuru wahe ntsi yahatru. Ikao wakati ri udjundra unu wa unu nge mwade nge wetru na dju. Kapvadja uparo parihani ha mndru wa siasa itsokao yontsi yeshelezeza le dzina la Buhari Abdul Wahab. Tsidjo mtsahani, rifanye dakika ndzima, na wadjau ne mwananyasi Abdul Kadir Hamis, ikao harwalwa hitswa ne ze mbwa za Boktenar, rirenge dakika ndzima, riwesheleye, henge rindjie harumwa ye hutuba. إلى روح سيدنا ولي الله محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة، حضرة النبي وآله. Kwezi watukufu, ngamdjuwao ufudjari ikao ndo udjiriyo harumwa entsi yahatru, harimwa ye waziri yanomewa ni Gozibi waheze habari za ndani. Na ndo yuparihana he le dzina la Kiki. Ngamdjuwao uka harumwa wedzi wahu wahe daula, yo ndo mwidzi wa handani ikao ngufanyo harumwa entsi yahatru. Haukaya, wakati yakao yenshi mudiru harimwa ye la douane, mdjuwa owidzi ikao ndo yaufanya wa meli, ikao ibaliya madini ya udja pvontsi dju, ya détourner meli iyo, ya huze zindru izo, kazidja paro hambwa wakati nga udzima. Idja, o wakati rilo nuwo unu, nde mwidzi muhuu ikao nguhuzo ze passeport pvondze, na urenga ze passeport diplomatique yenika ze hawara zahahe. Subhanallah. Idja, hadja harumwa ze nyumba, wakati ikao mdrumshe wahahe ngena nyumba, haiwadjirise sirikali, ya uka iyo nde logement yahahe yalalao, ha zihwi 30 za kikomori, haina mwezi. Ngena nyumba ya sirikali ya pvili, ikao nyumba iyo hainika ye mabandi yahahe, waifanya danguru, na heza haina twabiya mbi tsokao yontsi, harimwa omraya wa Oasis. Na yapvo harengewa loteli lo Moroni, ndiho alalao, ikao e daula ndo walipvao haina mwezi. Apvo kwezi, emnedjana woyi, kazidjesiza pvanu ze twabiya mbi zahahe. Sha mwengoni mwa wandru wakantsi harumwa ufujari, wa uwa na utorture wanadamu. Ikao harumwa ulemengu, kapvatsi ministère ya paro ihantsiwa prison katsi ndo harumwa ministère yahatru, harumwa entsi yahatru. Oke ministère iyo, nde ministère inosao wanadamu le kodjo, iyo apvuwao emanyo heze tanayi. Yenge kwezi, haina wakati wa ndrongoo mbi zidjiriyo harumwa entsi yahatru, Kiki nde tsungu hondrihana harumwa osuka wa urende zembi, haukaya yende mrongozi wa Gozibi, katsuona mba ndrongoo itsoka uyontsi, ekatsi ufujari wa utsimba entsi. Wakati kao, harenge wanazidjana walevi, hawapveha harumwa zentsi za Afrique de l'Est, hausoma bunduki, waredjei pvo ntsi dju, ndo wanu ikao ngwafanyao marisiza, wahuuo wanadamu na watorture, ze hidja zehambwa ka nde le jeshi lahatru. Enge apvo leo, rika handza rihime pvanu ridénonce, ya ukaya e adui wa handa, yadunga Gozibi, ndo Ikiki. Heze twabiya mbi, nyi pvungufu, ikao ndo yaliyo djumwa uzirenda harumwa entsi yahatru. Ya ukatsi haki, waziri wa kamili, yakena nyumba ndraru zahahe wayeshe, na pvwe nyumba ndzima haire, hanikiwayo rangu 2008, ndiyo yainika emafujari wahahe waenshiyo hata wakati rilo nuwo unu. Enge apvo yo hambwa etabati hondro yada, ya ukaya entsi yahatru kaitsina dhwamana itsoka uyontsi, wandru ngwao harumwa msadjadja na ufujari. Apvo edaula ndasi watiti, sende raladhimu rihime, ridénonce ze habari mbi zidjiriyo harumwa entsi yahatru, pvatsina ora matso, haukaya edaula yahatru kaitsulinda wandru ikatsi ndasi. Enge iyo ndjaka handza nike mle haku, tsika handza nionese ze twabiya mbi, ikao ndo Kiki yazidjirisao harumwa entsi yahatru. Nyontsi piya mke hashiri, mdjuwe ukaya entsi kaitsina dalao, ne dalao ndasi wasi, ne ridjo hima rambe tsidjao. Téléphone. Ngari wao. Le téléphone là. Le téléphone. Le téléphone. Yentsi yahatru nge yeshiyo taabu zindji. Reka taabu za maesha, reka taabu za siasa. Itsongeza, haina mndru yala Komori yahadja, kutsoribelilia e témoignage yaho upvewu, yahe maesha madziro, haswatan yalemao le twaifa, yalemao le zisiwa zontsi. Ouais, sabu zingasi pvanu. Emakati yanu, ngasi pvanu. Paka daula haki. Paka daula ya haki. Wandru wa hemu présidentielle na ngari walindao pvanu. Djeli wone ndrabo zahao. Na wa, kono sikuti wadje. Sha ridjo wa, wa, sabu Mwenyezi Mungu. Djeli wone zo pvanu kwanya ni wao. Djo wona kaona nguvu. Ya wadje warenge sayo, wafanye kunjilio. Wano subuti. Wano subuti. Ewa. Sha, ngaridjo udjibiwa riwishiye, uonese e témoignage yaheze ndrongoo ikao uzienshi ho masiwani. Pia, ntsina zindji za hamba, sha ndo tsonesa ukaya kweli zitaabu. Zitaabu ngizo ha wendji Komori. Hususwani ndo wana wendo likoli. Wataabihao hata ohama Sambi yafungwa na Salami. Parce que wo wafungwa d'une autre manière. Ngwendo hembi ndo wafanya plus de 5 kilomètres par jour avec du soleil. Le soleil tape pour aller à l'école. Wendji wahao ngwatsuma makaya, ngarendo likoli sha kartsushi hata ndrongoo. Le likoli iyo nde important harumwa dunia, parce que wana wao wadjo ko remplacer maudu, e maesha hatru yende, parce que sisi ngartsuenda retraite au rife, eka kartsufanya quelque chose pour ces enfants, hein. Donc, karina ukana maesha Komori, Emana fulo retraite hunu, ndapvo wandru wafanya hazi, wadolipva walo wandru hazi. Na mdjuwe ka harumwa ntsi, eka wana kwadjasoma, yapvo maesha he ntsi yangamia. Mimi message nanika wana wangu, tsamba ka ndjo dja hunu Farantsa, ndjeni zande, ka ngwatabiho haku, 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 haku. Zauliza, wano, tsika usubuti na ipvangizana 15, hata 20 karini hangu, ne warenga ne hana usiha. Tsika urenga risque parce que tsika wasikiniya. Tsika tsirende mdzadze hawo. Ngapvo problème ya ukazi, lekoli zindji ngazibaraza he public. Parce que mafundi kwatsulipva. Zendzaya zizidi. Zendzaya zizidi. Wanadamu walawe likoli, iwatsha zemba za hurwa. Parce que yo ngeno moins cher na sardine. Kapvatsi shahula Komori shidjilizo wangu. Zemfinga zeno hata zino uzwa 4000 francs. Ngapvo tabu, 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 tabu na mwabioni. Na mzidi mwanama, na izo tabu. Heni suku mdjao pvanu, netsongeza Komori. E président ulo yapvo ado réfléchisse. Sha nge pvanu karidaza, wananyasi wendji wadjo ufa, pvanu ngapvo wandru wafungwa, wete wendji kwatsudjuwa ka wafungwa ndahupvi. Ngapvo wa disparaissé wandru kwatsudjuwa wafungwa wende ndahupvi. Watoto ngwanikwa drogue pour insulter les gens. Subhanallah. Ah, i drogue nge circulé haku, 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 harumwa watoto. Eka mwishiya motro andji harumwa télé, harumwa Facebook kude wa mndru. Mtsidjibu. Parce que wao wanikwa bange, yo nde hazi ndo iyo. Tsushinda hamba hata zindji parce que tsilemewa. Sha mtsina tsi jitihadi. Na mzidi. Tsifanya 4 mois Komori. Ngamdjo mwambiani ka tsi souffre ndami nawo. Weno. Na mzidi, rike harumwa démocratie. Rike harumwa unono. Rike harumwa unono. Inshallah. Assalamu alaikum. Marahaba, mwanamshe watru Fawzia, marahaba. Kiki! Azali! Kiki! Ngamdjo karibisha ye makati yanu hunu tribune, mdzadze hatru, président d'honneur wahe collectif ya Paris, Madame Sharifa Abdourahmane, udja hudja hunu tribune, yadje yahutubilie le trongo djitukufu lilio Place de la République hunu Paris. Azali! Kiki! Msaidie! Awati! Awati! Watipia nawa! Watipia nawa! Doucement, doucement. Hein ? Pvanu ngami en direct, là. Amdo joda hon. Leo, aba. Ndapva. Ndo. C'est du comorien. C'est les mêmes choses. Ah ouais, c'est exactement la même chose. On est toujours massacré par la France. Le même combat. Exactement. Assalamu alaikum. Habari salimina. Narikaza adabu watukufu. Hamrume, hamrumshe. Yekomba ritsitsililiye, ritsidjo mwiso wondra mavunda mema, rino ka walemevu. Ritsike walemevu. Wasiku wa leo, ritsike walemevu. Wakazade, madjisa, madjisa komba. Madjisa komba, wakazade. Ngazidani mwambie nukaya na mtulileze roho zahanyu. Tulilie, wakati udja. Wakati udja, bahina mtulilie. Ça va. Ça va. Haukaya, Mnyezi Mungu waye kana hale. Ye mtsabu se shumbe sha hata wo siku yadjoka humwonesa raha. Bahi ngani mwambio nukaya, na mtulile mawo wakati udja, wasi ukaya, rise pvanu rire mengwama, rise Komori, nane ratsaze. Ngani hambio msaidiye, ngani hambio mo Kiki, ngani hambio mo Azumani kwa zimbi. Kaya ngaridjo hudja. Hata si wakazade, ngaridjo hudja husukare komiyo. Ngaridjo hudja. Sitso na mokaya, yadja baki hoka mtsuhudja. Ngaridjao. Ngaridjao. Kaya. Usiku sa udja, ngarengo zatru Marseille, nareme madjilisi ripange, yosa Komori katsumrani. Assalamu alaikum. Marahaba, ngamwonao ye djirma, ye bashasha, mama hatru président d'honneur, ye mwenye sababu. Kwezi, hama nde namna président d'honneur wahatru yazonesa, hapvungua ye madjilisi ya Marseille. Haizo, ngamdjo para ye mwanama mtukufu Nourdine, au ye mwanama Omar, ndzima yadje pvanu, yashaishi ye activité inu. Mwanama Nourdine, au Omar Nourdine, yadje yaonese ye activité inu, ili sontsi piya rike hashiri yahayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori watukufu, ntosa za salama na amani dju yahanyu, dju yahatru. Ndo ukaya hama nde namna zahambwa no wanama walo pvanu, ngasina mifumo mengo miraru na mwedja ngasi harumwa ze mbwana zinu, ha udai twaifa la haki ngamzidjuwao. Harumwa ze mbwana izo tsena, windji wahanyu pvanu, ngamtriyao emihono mapvoshoni, ngaritriyao emihono mapvoshoni, ili ze mbwana zinu ridjo uzifanya, uka ngamdjoka heni mbwana, yo handza tsena pvwake nafasi ya zombo na ndrongoo zindji zasaya mzidjuwao. Ngamdjuwao tsena uka harumwa ze mbwana zinu, mengoni mwe midji mitukufu washinda wazibaliya ndo mdji mtukufu wa Marseille. He namna iyo, wahundre shabaha, wapare midji mbali na mbali ikao ndo wapanga ze mbwana zinu, wamba rihundre namna ya mkontsi, ridjo shinda rionane pvwadzima, rihadisi pvwadzima, harudi ritsange pvwadzima, ili ze mbwana zinu zikane mbawa za ushinda zendelee usoni. Iyo nde namna pvwazalihaniha ye fikira yahe madjilisi ya Marseille, idjo kaya mwezi 3 yaho mwezi wa novembre, eka Mngu apvendze. Wakadimia tsena hauka watsaha ye midji mbali na mbali, pvwake wandru wadjo dja wapvirilie wo uwewu wahe ze ndrongoo zinu, ili pvwatsike taradudi hata uka ngamdjoka heni wakati pvwadja fungula husumali, pvwandzo djia wanakudi wendji. Harumwa mdji unu watsaha ye mwananyanyi Omar Mirali na Lafevu, tsirudi tsitsahwa rike mengoni ukaribere ze djitihadi zahatru ze mbwana zinu zifanya. Apvo ngamumeyoni mrisaidie utukufu uwo, ritekeleze ye mahutadjio wa Marseille waritsaha. Harumwa mdji wa Lyon pvao, ngapvo mwananyasi Naseri ikao yofanya video audio zindji, muko mdjuwa he le dzina la Bolt, nge mengoni mwa wandru ikao waparwa watekeleze ze djitihadi zahao, naye ngufanyo hazi pvada mwana mdjini wa Lyon. Harumwa mdji wa Senegal pvao, ikao ngwao harumwa ze mbwana zinu, owanazioni ngwafanyao mbwana pvada mwana. Ikao ridjo djibiwa ika owanazioni hama ndawo walo harumwa entsi ya Komori na ne mabavu ya saya washinde warenge mfano waho wanazioni wahatru walo Senegal. Ngasina ye mwananyasi Hassan Omar Swalih, ikao hatsahwa no mdji wa Marseille, yasaidie ze mbwana zinu na ingu zifanyo. Marahaba mendji hosoni mwa Hassan. Harumwa ye ntsi yahatru ya Komori, ngwao madjamani harumwa ze hazi zinu, ye mtukufu mtrangazadji wahatru, Abdallah Agwa hatsahwa yake mengoni mwa ze mbwana zinu na ye hazikubali. Mdjumwa yapvo ngapvo hazi zasa zifanyihao, uka pvanu ngapvo ze hazi radja ramba nimweshelezi zeni, rimnikeni ze billets d'honneur, eka mtru amba hindru mrinike, riwaze, ribalie, ribe. Sha ngapvo wandru walo djumwasi, ili wapvirilie wo usawa wahe ze mali zinu zitsende kinyume mwa ze dhumaniyo zatrilwa. Omdji wa Paris utsahwa hazuki watru koyo uka pvanu heni wakati, Barwani nane mwanamshe watru na shida, wake mengoni mwa wandru wadjo upvirilia ze swarafa za mali. Hapvo aka ngariamini uka wandru wawo ngwapviriliao ze hazi zifanyao pvanu heni usiku, no zidja hakitrengwe, karidjadjitsa. Ngamamini ya ukaya ze mbwana zinu si wa Paris, karidja paro kadingoni. Uka ze mbwana zinu zandisa randzi ambassade, apvo mdji wa Paris uonesa uka wo udjo kotrengweni. Mngu ngudjo djaaliya, rishinde ridjibwe mahutadjio yanu ye kitrengwe, heze nafasi zahatru, he namna djo djitolea rende, ha ukaya pvanu mdjumwa mali, e udjo shinda hatekeleze zungo zahe hendo mdjini wa Marseille, isho sheo shihuu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, mwana mano. Ngamdjonesa ukaya wakati mwanamshe watru Kulthum yakarongoa pvanu, haonesa ukaya tarehi ya usiku hama leo mwaha djana, yaani le 27 octobre 2018, wandru waka waonana pvo ambassade. Jour pour jour, malheureusement, e combat inu ngayendeleao. Cher public, nous avons l'honneur, comme d'habitude, de recevoir des amis d'autres communautés, d'autres nationalités. C'est ainsi qu'on va recevoir le docteur Jamal, un Algérien convaincu de la cause démocratique, pour venir faire son témoignage. Docteur Jamal, vous avez la parole. Merci. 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 Moi, je dirais, chers compatriotes comores, vous êtes mes compatriotes et vous êtes les compatriotes du peuple algérien. Parce que le peuple algérien, je vais vous dire une chose, comme le peuple comorien, le peuple algérien est un peuple digne, est un peuple plein de bravoure. Il ne plie jamais. Il ne plie jamais. Nous ne sommes pas un roseau. Nous ne sommes pas un roseau et nous savons nous défendre, nous, comme défendre tous les peuples opprimés. C'est pourquoi je suis là avec vous depuis le premier jour. Je dirais en comorien, Azali wa Haref. Alawe. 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 Azali, Alawe. Donc, nous sommes solidaires. Nous menons le même combat. Nous aussi, nous menons un combat contre la dictature. Mais cela ne nous empêche pas, en tant que peuple libre et peuple qui défend les droits de l'homme, et en tant que peuple algérien qui défend tous les peuples opprimés, d'être là avec vous, et nous serons toujours avec vous contre cette dictature, contre votre dictature. Nous menons le même combat et nous vous sommes entièrement solidaires, entièrement solidaires, ici avec la diaspora algérienne et en Algérie. Azali ngutsaho. Communique. Azali ngutsaho. Le grand salut du peuple algérien au peuple comorien. Je vous communique. Donc, nous vous sommes solidaires et nous serons toujours là avec vous jusqu'à faire partir cet État. Azali, Azali, Alawi, Azali. Merci, mesdames, messieurs, nous sommes avec vous. Merci. Merci, docteur Jalal. Merci beaucoup. Le peuple algérien, le peuple comorien sont solidaires pour dégager les pires tyrannies et dictatures qui règnent dans nos pays. Vous voyez la banderole de notre manifestation de tous les jours, la diaspora contre la dictature aux Comores. Et oui, nous connaissons tous le sens de notre combat. C'est pourquoi jamais on n'abandonnera jusqu'à la chute, jusqu'à la fin de cette dictature. Ngatsununga, edjimbo Liberté, lionesa ukaya, haina mahala ridjihundrao, ngasina besoin ya liberté. Yo nde mana ikao, ngasi Farantsa, ngaridjo mahala ri manifester, na pvali liyo harimwa liberté. Yo nde mana ritsahao, owakomori wao, wahundre ye fursa ya udjo manifester, ya udjo hamba izo wafikirio. Kapvatsi ndrongo mdru yadjo hutadjia, hama nda kutsabuliwa, yambe izo yafikirio, wakati ikao wakomori wazilozo. Nandunge ye djimbo Liberté. Pour ma liberté, je te demande gentiment. La liberté, la liberté, la liberté, c'est un mot dans le cœur. La liberté, la liberté, la liberté, c'est un mot dans le cœur. La liberté, la liberté, la liberté, c'est un mot dans le cœur. La liberté, la liberté, la liberté. Sanga, sanga. Ah, c'est là, 17 heures. Kutsuzina lelo. Kutsuzina. Mara, ngasi pvanu. Ngari mwishiliyaoni. Ngarejeza na ukaya, ho mrama wahe baridi. Ze lera zahatru za manifeste mwono za niso change. Ngadjo ndo tsaha, haina wakati, rahidja pvanu wa saa 8, insha Allahu, ili rebura iha, saa 9, saa 9 wa nusu, reanisa, ridjo ndo timizi e saa 12, ili ridjo wahi ridjeyi malahoni monao ze lera zifanywe. Haizo, ngarejeza na ukaya. Hata iho mdjo sapoti. Hata iho mdjo sapoti. Hata sa iho mdjo sapoti, insha Allah. Kana dja hunu na 2 décembre. Haizo. Kana hudja. Tsamilwa na shere za ukaya. Haina mwaha. Arc de Triomphe. Wandru allume ye flamme des soldats inconnus. Halafu haina mwaha, ye matirailleurs, wa rendre hommage, isabiki ukaya leo yinu, saa 12, ye flamme ngedjo allumewa à l'hommage yahe matirailleurs wa Komori. Iho tsaha rionese ukaya, ye ntsi yahatru, yikana mashujaa, wawaniya ye ntsi yahatru, Komori, yikana mashujaa, wawaniya ye Farantsa, wakati raka harimwa ukoloni, malgré ye traitement rihundrao ne daula ya Komori, ne daula ya Farantsa, ya usaidia ye mafujari, ya usaidia ye katili wa Gozibi. Wa imma, wananya watukufu, mtsike na harara, mtsidje taradudi, kapvatsi wakati ngandzima, omdjo wa Gozibi hunu ya envisageo, e communauté, e Komori ya hunu Farantsa, ilo na hata pvataradudi, yahe namna ridjo accueillir le Gozibi ilo. Na mdjo kaya, ngaridjihudumuo, na ngaridjipangao, na nyentsi pia ngamdjo djuwa, dakika ha dakika, e namna ridjitayarishao, ridje rimrecevoir. Yo ndo mana ikao, ze hazi zo, rihisa rizadisa, na radiso zitwalia, na ngamdjo utrilwa harumwa ze hazi pia, idjo bidi zifanywe na ngamdjo kaya, ze collectif zahe midji miwadji, wadjo uriunga muhono Paris, wadjo urisaidia Paris, wadjo hudja, ifanye ze hazi zo nasi nawo, ili, eka meno wahi yadje hunu, hauka, izo zifanywe pia, wadjo natsi wahi yadje hunu, na lemewa ya mekaya, e madji ya limbi, kudjo mteni, eneza. Haizo, ngamdjo henda, na ushiya, una mziki mtiti pvanu, badala ya udjo henda na utimizi, e barnamaji tsi leo. Awe yaka ushinda yelewe, elewa, ni mbala, ni mbala, ba mada, ni kechelewa. Bana, sijana, sijana, baba. Oide kabai na mwabari. Na mdo mwangalia ndo, mwa mrongoza ndo. Bawide chef. C'est la princesse. C'est la princesse de la place de la République. Zoe, sa, mono, mono, ili asiba. Asikushimanga lelo, ngari djiviwao. Marahaba. Que la communauté comorienne se retrouve à place de la République pour dénoncer et pour crier haut et fort contre la dictature aux Comores. Allez, cher public, Comment tu vas ? Ouais. Abona mashafuta wanu. Hakika wandru ngwaono, wandru ngwaono sumu na debali. Furaha. C'est bon. Marhaba. Kozi. Ari sombolo, sombolo. Ngaridjo ukaya. Izo kweli ngaridjo sa tso ngaridjo pvanu hena siku. Wa imma. Karina uleta wakati. Kabla ya programu yahatru. Ngaridjo para e mwanamshe hatru. Mwengoni mwa wanashe hatru. Wana hanyu. Mashujaa. Wako udja pvanu hena usiku. Wako participer harumwa ze hazi zinu, rangu nde 2000 hata 2000, e mwanamshe hatru Zaitun. Yadje yaonese, yafasiri, yahe combat inu. Le sens du combat par Zaitun.